Nyob zoo na kuv tsoom me phooj ywg, hnub no kuv yawm txiv Ntxaij Laug yuav tawm rov qab tuaj nrog nej tham pem ua si. Ua ntej kuv yuav tham pem no kuv yuav rov tshaj ib qho tshuaj rau nej tsoom me phooj ywg sawv daws na. Kuv cov tshuaj tseem tshuav na, tseem tshuav nyob ntawm no thiab na tsoom me phooj ywg. Cov no yog cov tshuaj txiv neej na, cov no, cov no yog cov tshuaj txiv neej. Nej tsoom me phooj ywg leej twg xav toob kas tshuaj txiv neej muaj zog, txhob tag kev cia siab na, tseem tshuav qhov no na. Yog leej twg xav toob kas no tuaj yuav tseem tau na, cov me phooj ywg na. Cov uas nim no mob mob es zoo los es koj qhov nim no tus me kwv nws nkaum tag lawm los tso zis poob ntawm ko taw xwb los txhob tag kev cia siab. Cov no yog ib co zoo heev na, yeej pab tau coob leej ntau tus lawm na tsoom me phooj ywg. Ho cov tshuaj uas nim no cov tshuaj zoo mob tuag tes tuag taw los tseem tshuav thiab na. Nws yog cov no na, cov tshuaj zoo mob tuag tes tuag taw. Nej tsoom me phooj ywg yog leej twg cov cov yaum tes taw tsis muaj zog, nti tsis tau los yog cov nyuam qhuav mob kiag los yog nim no cov mob ntev ntev lawm mas kuv tsis lav thiab na. Tab sis cov uas nyuam qhuav mob kiag lub puav hli xwb es tes taw cia li tsis muaj zog nti tsis tau li txhob tag kev cia siab na. Nws zoo heev na, pab tau coob leej ntau tus. Kuv tus niam tsev kiag tes taw mas tsaug zis, niaj hmo kom kuv muab tshuaj loom phaub niaj hmo muab zaws, kuv nim no muab coj los tsaws ob zaug ko taw npua rau kuv tus niam tsev noj xwb ces tau muaj ib hlis los no ces nws pw ntsiag to lawm, nws yeej tsis tau kov tsis tau zaws li lawm na tsoom me phooj ywg. Leej twg yog muaj tus mob zoo li no, kav tsij maj nroos na, txhob cia ntev na, cia ntev yuav pab tsis tau koj lawm. Yog leej twg xav kom tes taw muaj zog hlo nim no txhob muaj mob muaj nkeeg, kav tsij tuaj yuav na. Cov no yog ib co zoo heev thiab na, cov no na tsoom me phooj ywg. Ho cov no yog cov tshuaj zoo raum na, cov no los tseem tshuav na, tseem tshuav thiab na, yuav luag tas lawm, tshuav tsis ntau lawm, yuav luag tas lawm. Cov no mas neeg yeej tuaj yuav heev na. Kuv tus vauv muaj ib co, kuv muaj ib co, zeg no kuv tus vauv cov twb yuav tas, kuv cov los twb yuav tas thiab na. Mas yog tsoom me phooj ywg leej twg xav tau los kav tsij tuaj yuav na, mas cov tshuaj zoo raum cov no mas yog cov lub raum tsis muaj zog, tsis ua hauj lwm, tsis muaj zog lawm, txhob tag kev cia siab, kav tsij maj nroos tuaj yuav na, coj mus tshauv haus xwb cov no. Puav leej cov no puav leej yog tshuaj cag xyoob cag ntoo xwb, tsis yog tshuaj dab tsi na, tshuaj ntsuab xwb na, tshuaj phuv mws xwb. Es nej tsoom me phooj ywg leej twg xav tau lawm txhob tag kev cia siab na. Es kuv los tham me ntsis tshuaj li no rau nej tsoom me phooj ywg tas ces txuas ntxiv no mus, kuv yuav tuaj nrog nej tham pem. Hnub no yog vas thib 28, lub 7 hli ntuj 2021, ces kuv tuaj nrog nej tham pem. Kuv hnov txog nej cov me phooj ywg tsoom me kwv tij neej tsa, tsoom tub tsoom ntxhais, cov phooj ywg cov nyob rau sab Nplog teb Nyab Laj teb na. Hnub no nej cov YouTube los tau them se, ho nej no cov tub cov ntxhais, nej cov muag khoom online los nej kuj yuav raug them se tib yam. Mas kuv hais rau nej na mog, cov me tub me nyuam tsoom me phooj ywg, kuv yawm txiv Ntxaij Laug peb cov nyob teb chaws no ib txhia lawv cov ua YouTube loj loj lawv hais xov xwm mas lawv kuj tau nyiaj, tiam sis peb ib co mas peb ua ua si xwb na. Muaj muaj kab mob tshwj xeeb yog muaj muaj kab mob ces laj laj nyob ces lam ua kom tau tuaj nrog nej tau pem, tham pem ua si xwb. Kuv li mas kuv yeej tsis cia siab hais tias kuv yuav ua kom tau nyiaj na, kuv tsuas yog ua los tham pem. Ces thaum ntej kuv kuj tham tej nyuag kev neeb qho me ntsis, ces cov phooj ywg ib txhia lawv kuj tham tas los pheej rov qab tuaj nug hais tias kom tham dua no ces zoo nkaus li pheej tsis hnov. Ces kuv thiaj li tau hais rau cov phooj ywg hais tias nej xav tau na, nej txhob khuv xim qhov nyuag tsa taub teg ntawd na. Kuv los tib yam nkaus li na, kuv mus xyuas tej phooj ywg cov lawv tham tej yam lus tej sob lus kuv nyiam, kuv mus tsa taub teg rau ces, koj tsa taub teg rau ces nws tawm ntau ntau los na, nws tawm ntau ntau los ces koj pheej nias pheej saib pheej nias pheej saib ces nws pheej tawm los ces koj nias taub teg rau lawm ces txhua txhua zaus ces lawv tham ces nws twb tawm kiag tuaj rau hauv koj lub xov tooj ces koj twb pom ua ntej lawm thiab na. Ces kuv thiaj hais rau nej hais tias kuv twb tham rau hauv YouTube no lawm na, es nej txhob xav hais tias tsam kuv nias rau kuv ces kuv xav tau nyiaj na. Nej nias qhov nyuag ntawd rau kom uas nim no tsa qhov nyuag taub teg ntawd rau kom uas nim no qhov kev tham ntawd kom nws tawm rau hauv nej lub xov tooj es kom nej tshawb tau cov kev neeb ntawd los mloog xwb na. Ho nej tsis ua li ntawd no ces nej pheej rov qab tuaj nug no ces cov hnov twb hnov lawm na, ces lawv twb tsis xav mloog lawm na. Ces nej tus tsis hnov nej ho tsis tau hnov no ces nej twb ho tsis kam tuaj tsa tus nyuag taub teg rau es kom uas nim no qhov YouTube ntawd tawm rau nej lub xov tooj es kom nej pom txuas mus ntxiv, cov qub los kom nej rov qab tshawb tau los saib no na. Ces txhua txhua yam kuv yeej tham rau hauv tas lawm na, ces kuv thiaj li nim no hais rau nej tsoom me phooj ywg sawv daws xwb. Es yog leej twg tsis tau hnov qhov twg no los nej rov qab mus tshawb rov mus nrhiav kuv yawm txiv Ntxaij Laug kev neeb kev yaig los yog Ntxaij Laug kev ua neeb txhua yam nej mus sau raws li qhov ntawd xwb ces nws yeej tawm los ces nej yeej pom, nej pom ib thaj nej saib thaj ntawd tas nej mus tsa taub teg rau ces nej txav npus ces nws yeej tawm ntau ntau los ces nej yeej pom ua ntu zus na tsoom me phooj ywg. Es yog leej twg ho xav tau qhov twg no los yeej meem mus tshawb, kuv yeej tham tso rau hauv YouTube tas lawm na mog. Txuas ntxiv no mus kuv yuav los tham txog qhov uas nej nim no kuv xav hais tias yuav ua li cas peb cov laus thiaj tuaj cheem tau nej txoj kev sib cav sib ceg, tab sis kuv ntseeg hais tias tej zaum txij hnub no mus ces tej zaum ib txhia yuav ntsiag na, ib txhia yuav ntsiag mus, ces tej zaum peb cov laus yuav tsis tau hais lawm. Peb tseem tsis hais los tej zaum nej yuav txawj tso tseg lawm na. Nej yuav txawj tso tseg txoj kev sib cav sib ceg sib txob sib thuam, nej yuav txawj tso tseg zuj zus mus, nej yuav tsis tuaj sib ceg rau peb mloog lawm thiab. Ces peb yuav tsis laj hnov qhov nej sib ceg lawm thiab na tsoom me phooj ywg. Ces kuv los hais rau nej hais tias, hais txog kev ua YouTube, kev lag kev luam, muag khoom online, tej no los nej txhob mus chim hais tias yog tim Amelikas sau es nej thiaj li, tej nom tej tswv thiaj sau nej, nws tsis yog li ntawd na. Qhov ntawd yog lam pom sib pov quav xwb, ho qhov tseem ceeb tiag tiag nyias ua rau nyias lub teb chaws xwb. Kuv yuav muab tham piv txwv rau nej kom nej to taub hais tias kev them laj them se nyob rau lub teb chaws Nplog ko, kuv twb nyob tim ko kuv yeej paub zoo lawm. Cov lus no mas kuv hais raws li lus nom lus tswv, cov nom cov tswv lawv cov lus xwb na, tsis yog kuv lam tau lam hais thiab. พนักงาน tuaj loos khooj qhuaj na, cov uas nim no kwv tij neej tsa, cov lawv tseem txom nyem, lawv muag ob peb nyuag hnab qhob noom dai ntawm qhov rooj, muag ob peb pob nyuag, muab cov nyuag hnab me me lub ob nti no coj los khi cov nyuag roj uas ntshiab kib zaub noj ntawd, ib nyuag hnab ib nyuag hnab uas txaus kib li ob zaug ob zaug zaub xwb, coj los dai rau ntawd, ob peb pob nyuag luam yeeb, ob peb poom nyuag pev xij xwb, lawv twb tau them se na. Lawv twb tau them se, พนักงาน yeej hais kiag hais tias nej txawm muag ua ib qho tab laj me me rau ntawm qhov rooj los yog, nej yuav tsum muaj phan thab tauj pha lav no na. Ib hnub no nej tsis tau kiag, nej yuav tsum tau txij 3000 nce mus rau 5000 rau ntawm nej cov qhob noom ntawd na, nej cov dej, nej cov nyuag roj ntawd na. Ib hnub no nej yuav tsum tau tsib rau phav lawm na. Ib hlis no nej yuav tsum tau txog pes tsawg phav lawm. Yam tsis tau kiag ib hlis no nej yuav tsum tau txij 10000 nce mus rau 20000, 30000 lawm na. Es ua li cas ib hlis no es lawv mam tuaj sau ib zaug xwb na? Ib hlis no kom nej them 500 na, nej cov tab laj me me uas nej muag qhob noom qhov rooj na, ib hlis no kom nej them tsib nyuag pua xwb na. Them tsib nyuag pua no nej them peb lub qhob noom xwb na. Nej muab peb lub qhob noom coj los ntim rau lub hnab yas me, nim no nej muag ib hnab 500 na. Es ib hlis no lawv tuaj sau peb lub qhob noom ntawm nej xwb na, es nej twb tsis kam thiab yog ua li cas? Nej twb pom tau hais tias daim av muaj phav nam pha lav khoob khoos, es ua cas nej pom xeeb ua ib tug laj mej pej xeem, nyob rau hauv daim av es nim no ib hlis no nej ua ib qho tab laj es ib hlis no nej them tsib nyuag puas xwb, peb lub nyuag qhob noom xwb es cas nej ho tsis them no na. Ces thaum ntawd lawv yuav tsum tau them lawm puas yog? Es nej cov ua YouTube, nej cov muag khoom online no na, thov txim os tsoom me phooj ywg tsoom tub tsoom ntxhais na, thov txim cov tsis ua mas yuav tsis pub raug na, cov tsis ua mas yuav tau muab tshem tseg tsis pub raug. Tab sis cov ho ua lawm no ces raug los nej txhob tu siab thiab na. Nej nrog nej muaj plhu thiab ne puas yog? Muag khoom online tau phav puav nyuag nyiaj xwb mas coj los tuav tsheej teg li no mas coj los qhuas muaj plhu ntxiag mas qhuas qab qhuas tsau hais tias tau nyiaj ntau kawg no ne. Ua YouTube los lawv them nyiaj tuaj mas tau nyiaj mas muab coj los tso tsheej niag pob tsheej niag tum tuab li tsheej xib no hais tias yog ua YouTube tau nyiaj no ne. Nej puas tau ua li ntawd mas cov me phooj ywg? Kuv pom mas nej ua li ntawd lauj. Ces nim no thaum nej pheej ua li no na, nej pheej ua li no, nej pheej muab tso li no na, ces tsam no luag tej nom tej tswv pom hais tias nej ua YouTube los tau nyiaj, nej muag khoom online los tau nyiaj no na, nej puas paub? Ces thaum no lawv cov lab me me ntawm qhov rooj es ib hlis lawv them tsib, ib hlis no lawv them peb lub qhob noom los yog them 500 ntawd na, lawv yeej chim, lawv yeej tsis txaus siab, ua cas niaj hnub tuaj sau peb na? Es ib hlis no peb tau kaum tawm nyuag phav xwb, txaus yuav kua txob yuav peb nuas noj xwb na, yuav ntsev noj xwb na. Lawv cov ua muag khoom online, lawv cov ua YouTube es tau nyiaj ntau li ntau, nej mus pom lawv tias tuav tsheej tum nyiaj tuab tuab li no xwb na. Ua cas lawv ho tsis muaj phav xim them, nej ho tsis sau lawv, es peb pob puav nyuag qhob noom no xwb nej ho sau peb no ne? Ces thaum no cov no tshum tuaj ne, cov no tshum ces cov phab nab ngas uas nim no phav xim a kuas ntawd lawv mus sau nyiaj ces cov lab me no lawv tshum ne, lawv cem ne, lawv hais lawv qhov khoob coom tis rau nim no phav lav ne, coom tis rau nom tswv ne. Ces nom tswv yuav tsum pom hais tias nej ua nyob rau hauv luag daim av na, nej ua muag khoom online los nej yeej ua lag luam na, nej ua YouTube los nej yeej ua lag luam na no na. Ces thaum no lawv kuj khoob qhuab, khoob qhuab ces lawv kuj kom nej them phav xim xwb. Ces qhov no tau them los yog ib txhia mas yeej txawj noj paj yav, txawj haus paj yav, txawj noj txawj ua los txawj noj txawj haus, ib txhia mas nws txawj ua tab sis nws tsis txawj noj tsis txawj haus na. Nws ua tau me ntsis xwb ces nws coj los tso muaj plhu ntxiag pawj phuaim rau saum YouTube rau saum huab cua rau ntiaj teb sawv daws pom na. Qhov no na, ib yam nej txoj kev mus plob hav zoov hav tsuag na, luag txoj cai luag tsis qhia nej, luag tsis hais nej na, tab sis luag hais tias kom nej txawj ua, nej txawj noj, noj mas kom noj cuaj khaum no na. Ua tau tua tau lawm mas coj los mas noj nqaij cuaj khaum no na. Tiam sis nej tua tau los txog nej muab coj los tso tom tab laj ua pheev ua phiaj ne puas yog? Ces tsam no nom tswv pom ces lawv kuj tuaj muab nej xyuas, muab nej kuaj, muab nej nplua xwb, muab nej sau phom, tsis pub nej mus tua nas tua noog lawm. Thaum lawv tuaj ntes tau ces lawv muab nej coj mus kaw, muab nej coj mus nplua xwb. Cov no los puav leej yog yus ua rau yus xwb na tsoom me phooj ywg tsoom tub tsoom ki. Nej twb pom lawv cov ua luam, ua luam ua nim no qab rooj lawv muaj muaj nyiaj tsheb pawg lug qab vaj tsib taug na. Lawv mus ua ib nyuag qhov lab me me rau xaws khaub ncaws pov, ua ib nyuag qhov lab muag khaub ncaws pov tej rau. Es tej ntawd xwb ua cas luag yuav muaj nyiaj tas npaum pua xim, pua kev tsheb puag tom kev loj los ti ntawm qhov rooj qab vaj tsib taug pua xim mas tas tawm nraum zoov twb ko taw tsis los av cuag nyob teb chaws Amelikas no na. Cas luag ho tsis muab nyiaj coj los tso tsheej pawg na? Luag cov no yog yuav tso mas txij taub hau siab tshaj taub hau na. Luag tsis muab coj los tso rau leej twg pom, luag ua tus tsis muaj nyiaj li xwb na, tsis paub plaub dab tsi. Luag twb tau lub npe nplua nuj lawm los luag twb tsis muab nyiaj coj los tso rau sab nraud rau leej twg pom na. Nej cov me phooj ywg, es nej cov nyuag tub cov nyuag ntxhais nej nyuam qhuav muaj nyuag khoom online, ua nyuag YouTube, nyuam qhuav tau lab puav nyuag xwb mas ntuj, cas yuav coj los tuav tsheej teg, coj los tso tsheej pawg. Kuv xav hais tias muaj li nej cov me nyuam tub me nyuam ntxhais cov uas ua YouTube ua muag khoom online ko xwb, Lawv muaj ntau, lawv muaj cov neeg nplua nuj, lawv muaj txiag nplua nuj, lawv muaj ntau tshaj ko. Tab sis luag tsis muab tso ne, luag tsis ua li ko ne. Luag cov neeg muaj nyiaj tiag tiag luag tsis tso, luag cov neeg muaj nyiaj tiag tiag mas luag tsis muab coj los muaj plhu qhib hlawv hlo rau sawv daws ntsia na. Nej nyuam qhuav muaj nyuam khoom ua live tau lab puav nyuag, ua YouTube tau phav puav nyuag dollar xwb mas coj los tso mas, hu, coj los tso rau ntiaj teb sawv daws nrog nej pom na. Qhov no, qhov uas nej rov qab ua rau nej xwb ne mog, tsis yog leej twg ua rau nej na, nej ua rau nej xwb na. Luag cov muag ob hnab qhob noom ntawm qhov rooj luag twb muaj phas xis a kuaj na. Es nej tau tsheej teg nyiaj li ko, nej ua dawb noj dawb xwb, nej tsis muaj phas thab rau phas lav no na. Qhov no nws tsis raug txoj nab nyuj pais lawm na. Nws txhaum txoj cai lawm na. Peb nyob rau hauv luag daim av, peb yuav tsum muaj phas thab tauj phas lav na. Ib yam dab tsi ib qho tab laj me me, ib yam dab tsi los koj yuav tsum tawm los ntawm qhov phas thab tauj phas lav, yuav tsum muaj phas xis a kuaj na, koj thiaj ua tau na. Es nej mus ua YouTube ua tej ntawd, xyov tej nyiaj ntawd puas yog cov nyiaj nej ua tau los ntawd los tsis yog. Ua cas yuav muab tso mas tso mas ua pheev ua phiaj, tso ua pawg ua lug tuaj rau saum YouTube no xwb na. Hnub no ces lawv kuj muab nej them se tias puav leej yog lag luam ne, nej ua YouTube los twb yog lag luam ne, nej muag khoom online los twb yog lag luam tas huv ne. Txhua yam puav leej yog tawm lag luam tas huv los xwb ne. Tab sis ua cas nej ho tsis muaj phas thab, nej ho tsis muaj phas xis a kuaj na mas? Ces luag cov muag khoom me me ntawm qhov rooj luag twb muaj phas xis a kuaj ne, ob peb nyuag hnab qhob noom xwb luag twb muaj tau them se ne. Ces tsam no lawv kuj tsis txaus siab ces cov phab nab ngas phas xis a kuaj ntawd tuaj sau se ces lawv cem cem rau ces lawv kuj mus saib ces nej pheej tso li ntawd ces lawv kuj kom nej them se xwb, ces nej kuj tau them xwb. Thaum luag kom nej them se ces luag kuj hais tias yog ua li ub tuaj ua li no tuaj, lub ntiaj teb ua li no ua li no rau li no hloov pauv li no lawm yuav ua li no no xwb las. Ces nej tau them xwb na. Zoo kawg, vim tsis txawj ua tsis txawj noj ne. Yog nej txawj ua txawj noj mas nws yeej tsis zoo li ntawd ne, nej tsis txawj ua tsis txawj noj ne. Ua tau me me xwb los muab coj tuaj tso pawj phuaim rau hauv lub ntiaj teb no ne. Ces zaum no kuj tau them xwb tiag lauj. Mas kuv hais li no rau nej tsoom me phooj ywg sawv daws, hais txog kev them laj them se nyob rau lub teb chaws twg los yeej yuav tsum muaj laj muaj se. Yog yam koj ua koj khwv tau nyiaj los ntawm koj qhov hauj lwm ntawd ces qhov ntawd nws yeej yog lag luam lawm, ces koj yuav tau xiam phas thab tauj phas lav raws li txoj nab nyuj npais, txoj cai nyob rau hauv lub teb chaws ntawm ko na. Mas tom ntej no mus kuv yeej ntseeg hais tias tej zaum ib txhia yuav ntsiag lawm, ib txhia yuav ntsiag zuj zus mus yuav ua tsis tau lawm na. Sawv daws yuav tsis tau kev khwv noj khwv haus lawm, vim sawv daws tsis txawj ua. Ua tau nyuag me me xwb los khav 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 theeb mas muaj muaj plhu mas muab coj tuaj tso ua pheev ua phiaj rau saum YouTube no ne. Ces tham ma das lawm, yog ua tau nyiaj npaum li qhov uas nej pheej coj tuaj tso ko ces tsim nyog, kuv hais tias tsim nyog nej mus xiam phas thab rau phas lav lawm thiab os. Vim yeej pom nej tau nyiaj ntau thiab ne, tsis yog tsis tau ne. Yeej tau nyiaj ntau thiab, ib txhia ua ua kuj tau vaj tau tsev nyob, ua ua kuj tau tsheb caij thiab ne. Ces kuj tsim nyog lawm thiab, tsim nyog them thiab. Lawv muag ob nyuag hnab qhob noom ntawm qhov rooj lawv twb tau them ne. Es nej tau nyiaj ntau tas npaum nej ho tsis them, nej yuav kom tau noj dawb noj do xwb lam tau na. Lawv txawm muag qhob noom los lawv twb yog neeg, nej khwv tau nyiaj ntau nej twb yog neeg ib yam ne. Ib txhia ho tau them ib txhia ho tsis tau them mas nws tsis ncaj ncees lawm ne na. Ces qhov ntawd los sawv daws txhob chim thiab, tim yus tsis txawj ua tsis txawj noj xwb. Yus nyob rau hauv luag daim av lawm ces yuav tsum muaj phas thab tauj phas lav tauj nab nyuj npais thiaj li raug txoj cai na. Ces hnub no kuv yawm txiv Ntxaij Laug kuv los tawm tuaj ces kuv tuaj hais ob peb lo lus li no rau nej cov me tub me nyuam, uas nej nyob rov qab rau sab Nplog teb Nyab Laj teb, es nej raug them laj them se khoom online, raug them laj them se rau YouTube, ces kuv tuaj nrog nej tham tuaj txuas lus ob peb lo lus no rau nej tsoom me phooj ywg sawv daws xwb na. Hais txog ntawm kuv yawm txiv Ntxaij Laug mas kuv tsis xav hais tias kuv tuaj ua es kuv yuav kom tau nyiaj. Peb nyob lub teb chaws no ces peb txawm tsis ua tej YouTube no los peb yeej muaj peb nyiaj siv, ho peb txawm ua tej YouTube no los peb yeej muaj peb nyiaj siv, peb yeej tsis tos tej no hais tias yuav tau nyiaj los peb thiaj ua tau. Peb ua thaum twg peb xav ua mus ces ua, xav tham pem ces peb tham, ua muaj nyob rau ntawd ces peb muaj tej nyuag khoom dab tsi peb xav muab tham los peb cia li tuaj tham tau. Ho peb ho tsis muaj es tsheej kaum tawm hnub peb tsis tham los nws tsis ua li cas, nws nyob rau peb lub xov tooj lawm ces peb qhib rau ntawd ces peb xav tham thaum twg los tham, tsis xav tham los tsis ua li cas rau peb. Tsis tau nyiaj los peb nyob peb li ntawd, ua li ntawd xwb. Ces hnub no kuv yawm txiv Ntxaij Laug kuv los ntsib nej li no, nrog nej tham pem li no xwb es noj qab nyob zoo nej tsoom me phooj ywg. Peb mam ho sib ntsib dua rau lwm lub caij nyoog na mog. Nyob zoo nej sawv daws os.